Zaih. Oix youh ih hnoi dauh hanh mbuo biauv daaih, yie zuov jienv daaih ganh ninh mbuo dorh orv nor. Dorh orv nor, daaih mv gaengh gaengh duqv dorh orv. Haaix nyungc? Naaiv heuc nyungc beiv yingv nyungc. Maeqv nzengc nyanc nzengc. Mbuo mangc mv dauh, mbuo mangc gaax mv dauh, daaih ih hnoi ninh soqv zong zeiv. Master, Bieqc Ziouv Ong nor maah, mv dauh. Buatc nzauh hnangv maaih fun-ziu. Naaiv mbuo zong daaih laapc, zong guoqv ga'naaiv fai? Laapc orv. Zong laapc orv. Mbuo muoz-doic, mbuo mangc wuov ndau. Nyingv aac, mbuo nyingv aac. Mbuo bun mienh mbuo heuc nyungc aac. Mv norm naaiv. Biouv ndom. Ndaam haic oc, kuv oc. Maaih janx norm hlo duqv maeqv haic, yie mbuo maaiz janx maeqv, maeqv ziangx wuov, janx maeqv ziangx lorqc, janx paaix ziangx hnangv wuov, ndunh ndunh wuov. Yie mbuo dorh orv. Ganh daan jangc dorng zoux fun-ziu, henv henv muonc sutv loh ga'naaiv. Mv zuqc zong ninh naaic muonc nyei. Naaic jienv kuv haic. Maaih duqv norm wuov mangc miz duqv norm ninh hlo gorx, yaauc gorx gaam haic. Daaih heuc ninh za'nyaam hnangv. Naaic ninh zoux fun nyei lorqc, ga'dinh nyaam naaic. Yie mbuo caux ninh nyei maa-buoc dongh wuov buic. Ndau maaih bun dorn niaa. Mbuo gaengh se Kuv biuv nyanc hnangv, yie wuonh yie biuv daaih haaix ndaang aac. O, ndau mbuoqc jienv biouv daaih muoz gaax. O, ih hnoi mbuoqc ngouv biouv nzueic diex. Mv ndau diqv dien muonc nyanc daaih ga'naaiv mbuo nyanc. Meih nyei luc miangh mv douc daaih mv buatc dangh loh, sekv nzieqc nyei. Horpc hnyouv deix jai nyei. Jai nyei nyiuv nor, lomh gorx benx nyanc benx hiuv lov naaiv. Kuv nor. Yietc gau mbuo hietv jienv jou nyei, mv nzunc mv nyanc jou, nyanc jou nyiuv nor. Mv zuqc an lorqc, ga'sanv naaic an mbuo naaiv daaih gaux aqv, kuv. Lomh somv. Maaih ziex nyungc naaiv. Naaic, haaix nyungc zoux haaix nyungc aac? Naaiv longc jai-nyiuv caux haemh caux deix fun-ziu aqv. Jangx ninh zong wuov bun fun-ziu aqv. O. An jienv deix kuv. Haiz youh, ih hnoi wuov gaax, mienh muoz gorx-youz, eix kuinx, eix kuinx, eix kuinx. Naaiv a'hnoi mbuo mingh zorqv ziangx yaac, a'hnoi mingh zorqv ziangx daaih liuz ih hnoi cipv mienv nziouv nyei. Cipv mienv mienh cipv ih zorc mienv mingh mv zeiz nor, mbuo zuqc nyanc nor yie naaic. Nyanc dungz orv. O, duqv maaih deix lorz aqv, kuv aqv. Duqv deix, duqv deix kuv jiex. Zorc mbong hnangv, dauh jienv naaiv, naaiv siec zorqv naaiv dauh jienv deix ndiev. Dorngx dorngx aqv. Zoux loh, njiec buoz-zaux daaih mbuo ih hnoi mangc gaax. Mbuo muoz-doic njiec buoz. Loz gorngv daaih yaac deix njiec buoz. Hiuv. Yie mbuo hnangv orv hnangv. Orv zoux sen lorqc, kuv zorqv deix daaih gaatv daaih mbuo. Laangh mienh naaiv daaih nyanc sen zuqc, nyanc naaiv deix. Longc maaih gaax morz. Mbuo haaix dauh zoux zaangc mbuo ziex zoux norm dun biei jorqc naaiv wuonv ga'maah. Yie mbuo zoux seix mbuo mv baac laac. Yie mbuo maaih ga'naaiv morc nyei. Gaatv daaih dangh mbuo morc nzengc mi'aqv. Mv oix longc munc nor. Tong wuov baac camv diex. Nziex mbuo maaiz gorngv deix nzuqc nyei. Maaih i zungv nyei. I zungv naaic mv gaux. Mv deix dongh naaiv. Nzuqc daic jiex wuov. Mbuo gorngv gau daaih auv, daaih ninh lorz daaih mienh maaiz jaaix daaih oc. Zungv nzuqc daaih buov longc ndiev nzengc aqv. Mienh daaih koi daaih lorz, lorz maaiz oc. Lorz douz zuqc yiem haaix biauv nzengc wuov. Cien dongh daaih auv mbuo lorz daaih naaic, haaix dauh buatc yie haiz hiuv duqv maaih mbuox ninh mbuo nor. Gorngv deix nor yie lorz buatc daaih mbuox. Duqv mbuo gorngv taux, mbuo gorngv buoz-ziex mbuo longc nor, wuov daaih naaic haiz nor koi jaax. Mbuo lorz deix buonv, mbuo hnoi heuc mingh ndiev, deix buonv njaaux maaiz nyei. Mbuo mingh haaix nyanc mbiauz aqv? Mbuo mingh nor, mbuo jiex gorx haic mingh buangh mbuo jiex. Zingh youz mbuo, mbuo mbatc duqv mbiauz daaih ninh. Ziux mbopv lo haaix, ziux, Wuov hnoi yie mv duqv caux jienv ninh mbuo mingh yangh jauv aac. Yie daaih lorz mv nyanc diux oc, yie mv duqv. Yie haiz luqc gorngv maaih njaih hlo daic nor oc. Siang hnangv mbuo buatc njaih nyei. Mbuo maaih zungv orv, mbuo mv nongc nyei. Zungv orv mv nongc wuov, yie morc ndaangc zoux guangc wuov, nzaaux nongc naaic. Haaix nunc haaix nunc benx mv nongc wuov. Benx mv nongc lorqc. Ninh mbuo zoux zuoqc fai zuqc nyiemz. Norm ga'naaiv maaih lamh longc nyei oc, mbuo hnangv maaih mangc. Daaih deix mv bung oc. Mingh meih bung. Faaux diqv dien nor. Bun nor nzunc daaih yiem mv bung lorqc. Ninh mbuo mangc, mangc ninh mbuo longc nor hnangv mangc orv, mangc orv siepv gauh oc. Nor naaiv tengx duqv mienh ndau wuov, mbuo yiem lengh nyei dorngx nor, naaiv mbuo tengx duqv mbuo camv nyei. Mbuo gaatv muonc deix liuz dapv jienv mangc duqv. Fih hnangv naaiv zaqc, baac lai hnaangx aqv, zoux baac lai dorh baac. Lai zoux hnaangx nyei dorngx. Maiv mangc gaax, maiv mangc gaax, hnoi lungh ndiev za'nyungc jiex. Jiex meih deix. Ninh deix mengh baeqc ndiangx zueiv kitv ndongc naaic. Yiem ndiev haic juangv, ndiev yuoqv aeqv, ndiev yuoqv gau daaih aqv. Yaac orv loh, yaac orv, yaac orv, yaac orv. Bun nzoih mbiev nzengc. Mv zeiz meih nyanc lov nor, yie maiv daaih mingh naaiv. Hnangv nor, mbuo muoz-doic mangc gaax jiex dorngh naaiv gengh daaih gau naaiv bun duqv 10 hnyangx, bun diangh duqv nyanc. Gamh jiex dorngh oc. Mv baac duqv nyanc aqv. Naaiv mbuo loz-hnoi, loz-hnoi mienh mbuo nyanc orv zaangv, zoux cing-jaa jiex hnyangx nyanc orv zaangv. Orv zaangv naaiv zuqc maaih lai-jaaix aqv. Lai-jaaix fai lai-sui orqc, lai-jaaix wuov mbiaec-sui aqv. Mv zeiz lorqc, wuov mbiaec. Sui kuv They're not teaching their kids to respect them. Yeah, they're not teaching them anymore. They're just like, whatever, dude. Yeah, it's always about the Muoz-doic, naaiv yie zoux, naaiv wuov se special nyei orv, dungz mbietc, dungz nqorngv famv yietc nyungc hnangv, maiv nyungc zorpc oc. Kuv jiex dungz deix aqv. Deix naaiv dungz zoux lai mv deix duqv nyanc hnangv. Zuov dangh 5 นาที la'guaih bun mbuo mangc. Mbuo muoz-doic, hitv mbuo hitv kuonx aqv, hitv kuonx. Zoux ziangx zouv ziangx lai-hnaangx mbuo mbenc ziangx zuqv jienv daaih mbuo. Zoux duqv maaih ziex lai kuv aqv oc. Ih hnoi gengh kuv dingc aqv. Yie mbuo mv gorngv kuv daic oc, yie mbuo gorngv kuv dingc aqv. Gamh nziex gorngv kuv daic nyanc nyei daic naaic nor gorngv. Se orv opv, orv opv. Se naaiv yie mbuo zouv mbiaec. Se mbuo zin orv. Mbuo ih hnoi nyanc orv yie hnoi, nyanc orv hopv mbie hopv diuv oc. Bieqc ziouv, deix ziouv biauv. Deix ziouv longx jienv muonz daaih naaiv. Deix ziouv, deix ziouv ong naaiv. Ih hnoi daaih wuov haaix nyungc biauv daaih yie mbuo gorngv ninh sipv deix mienv, zuqc muoz-doic gorx-youz. Yie mbuo naaiv mienh zoqc nyei hnangv, mv baac yietv heuc taux daaih, daaih mienh mbaix mbaix nyei daaih, mienh daaih sieqv dorn yaac maaih, jangc dorn yaac maaih. Daaih caux mbuo nyanc hopv. Beiv heuc ninh mbuo bieqc zueiz jaqv nzunc nor, mbuo maaih waac gorngv. Dauh sipv mienv mienh, wuov dauh bieqc ziouv nyei mienh, mbuo muoz-doic, daaih se mbuo nyanc hnaangx, se mbuo nyanc hnaangx nyanc orv. Yie mbuo mienh zoqc nyei baac zoux duqv lai-hnaangx camv nyei. Mienh zoqc nyei zoux duqv lai-hnaangx camv nyei oc. Yie mbuo Happy, happy dingc aqv. Yaac jiex mbuo dorn nyei, sieqv dorn nyei, yie naaic sieqv dorn maanc ganh yiem norm dieh, yie mbuo ganh yiem norm. Ninh mbuo mienh zoqc yie baac zoux duqv lai-hnaangx camv gau kuv dingc aqv. Mbuo muoz-doic, doic se jienv mbuo nyanc hnaangx oc, kuv oc. Gengh kuv dingc aqv, gengh se mbuo nyanc orv, nyanc orv hopv diuv gengh kuv haic, mv dungx gorngv kuv daic oc. Yie mbuo zuqc tiuv jienv mingh gorngv mangc gaax haih nzuonx duqv mv duqv. Caux wuonh zanc naaiv yie mbuo gorngv gaax yie mbuo nyei jauv, duqv gorngv kuv daic. Gengh kuv haic, gorngv kuv nangh nor. Mv duqv gorngv kuv daic naaic gengh mv benx muangx. Gengh mv benx. Loz-hnoi ong gux mbuo gorngv daaih bun mbuo ganh nyungc mingh. Njaaux zeiv-fun. Laengz zingh. Maaih deix mienh yiem YouTube naaic gaax yie, duqv zoih siouc yiem. Gorngv taux zoih siouc meih nor, mbuo dauh dorc wuov dauh feix hiaang gorngv, ninh meih nyei nzung meih ninh daaih yiem wuov deic-bung daaih daaih muangx meih ceix yie hnangv, ninh mv muangx haaix dauh nor. Daaih muangx yie meih nyei nzung naaic. Naaiv longc hiaang wuov ndau wuov, bungx hnyouv doic longx diex dauh. Yie doic yie naaiv laangz zong maaih dauh, maaih dauh mv buatc daaih ih hnoi aqv. Zanc naaiv dauh ong dauh gux. Ih hnoi ninh mv duqv kungx daaih. Wuov saau tiv ninh mv kungx aqv. Maaih dauh dorh guangc aqv liuz, wuov maaih dauh mv oix daaih nyei, yiem go daaih. Ndoqc nyei oc. Ndoqc nyei. Maaih dauh tipv jienv mbuo lorqc. Doic nyei biauv, doic nyei biauv ninh ziec nyunc, deix ninh zoux ziangx lai-hnaangx aqv, aav lamh mbenc aqv. Doic aac, laengz zingh camv oc, muonz camv mbuo muoz-doic ziex dauh gorngv tengx yie, mv guangc yie, gan jienv mingh, maaih hnyouv mbuo yaac maaih fingx maaih suqv, duqv fuqv duqv loqc, kuh yiem kuh nyanc oc, muoz-doic ziex dauh gorngv dongh nzoih buangh jiex yiem ninh nyei biauv.